Изӕрхорз нӕзнаг телекӕсджытӕ эфиры народон алӕвӕрд цы сусӕг кӕнынц. Абон налӕвӕрды фӕлгӕтты бабӕрӕг кодтам Мугуты хъӕуы сӕрмӕ цы рагъыдзуар ис, уый. Рагъыдзуар у рагон ирон кувӕндон, арӕх уыдысты Ирыстоны ӕмӕ арӕзт цыдысты хӕхты цъуппытыл. Бӕрӕгбонты-иу хурыскӕсӕны размӕ ирон адӕм цыдысты ӕд кувинӕгтӕ ӕмӕ цырӕгътӕ бӕрзӕндтыл ӕвӕрд сыгъдӕг бынӕттӕм, кувӕндӕттӕ ӕмӕ дзуӕрттӕм, сӕхи ӕмӕ сӕ цоты бафӕдзӕхсынмӕ. Схызтысты-иу рагъы дзуӕрттӕм ӕмӕ-иу ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йӕ фазыл кусарт акодтой, аргӕвстой-иу фыр. Ирон адӕмы ӕмбарынады дзуӕрттӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ ӕвӕрд вӕййынц бӕрзонд, зынвадат бынӕтты. Уыцы сыгъдӕг бынӕттӕй бирӕтӕ арӕзт цыдысты дурӕй, ӕнӕчъырӕй, ӕнӕ ӕфсӕйнагӕй, иннӕтӕ та уыдысты дурты ӕмбырдгӕндтӕ, мӕсыджы хуызы арӕзт. Цӕуынц ӕм дауджыты бон, ӕххуысгӕнӕг уӕд алкӕмӕн дӕр. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ничи ахъуыды кӕны, кӕцы ӕнусы арӕзт ӕрцыд ӕмӕ кӕд ныппырх сты йӕ къултӕ. Мах ма дзы сыййӕфтам ӕрмӕстдӕр йӕ пырхӕнтӕ, мӕнӕ ма дзы дуртӕ ис. Не довджытӕ, фӕлӕ йӕ рогъдзуар, махмӕ не рогъдзуар, фӕлӕ фыст бӕмбӕдӕй довджытӕ. Фтауя мидисумӕн, фӕлӕ ми бидӕ ин кӕсӕй наиди орст мӕнӕ эдгун мӕнӕ дурӕй ома дзӕбӕх фӕлӕ пырхитӕй. Оджы инес фехъуыды кӕнын мӕ дӕр афтӕ. Кӕсозы Орест бибӕлвырд нӕ зонын, нӕдӕр ӕй хистӕртӕй зыдтой. Мӕ размӕ чи уыдон уыди, фӕлӕ кӕронмӕ пырхиӕдтӕн сӕмӕн пырхи дӕр. Ракӕсӕн ис, мӕ уыдам куыста загъдынӕй ис. Дӕ куыридзар рухстӕ судзын байдӕнчмӕ. Мӕнӕ сма пъӕриздӕфтӕ хорзӕгъӕд. Охам фӕлмӕн бынату. Легенда дасили biruta jurma rajor. Ma sabatum ve biruta jor. Ofta tu zarattama. Dom vorzatta deste rude rosi legenda. Ma sabat dom disin jasa ofta gunde roj tu. Yine kut mana morda bu jurtun. Допустим дасастан бобостума. Сетта урдам. Я сисомотта кут тару мана рожор ст biruta jor darofta. Хавши территорию удофта. Тымбыл, афта тымбыл. ما وجه كدور سترش دي نشي ندار يدوز ندار يوراستا جورست روجور در ما بيلوتا جور در نسروز سабошанта сисомотта са плюшатор офта юзорс. Тымбыл кох куду мана хафта. Хафта. Men belastay boyzagi me alevars mana ku za koft kufavaye bat met die artachot die alevars erzil erzilem met altsari fernik khazar sare men teng bir adam sasam yerin der masavun razdarem teng der sudeste fala yerin der regetta horzu ma regetta sem Dola bedera yükseleste gotel na çöp kayma yükseleste. O Нам қой боз ма юстевес доздахтыс. Gotel yükseleste vardattelma im bozolste saf. Юхса махтар бозадысты ма дисак шывыди сагуттан амар босадысты хсавы. Вада артни скоттамасын ва азалу дивису сахи қорканым бар бозысты. Ну хусканак Момент дихам ана ди момент мана жорт хатер кважашо детаж лагенден сқадысты фада мана нахигизи сажобрта юролосты ме багода сидысты сугемак тавда лахстакан ма хусканак на токаманда иссауди. Дзауы районы Мугуты хъӕуы ӕмӕ йӕ алыварс дӕр кувӕндӕттӕ бирӕ уыд. Уыдонӕй ма сӕ арӕзтӕдты бынтӕ иу цалдӕрӕн зынынц, иннӕтӕн та сӕ фӕд дӕр нал баззад. Mana mojom ku gitsul ku bende temem dero ham rengal Mana bos bela bos du yahud had mana mana benim mana noyober bos du ham der yo ham rengal. Mana hom hiç hom ku bende. Baldaren tadar hom hom saku bende Mam dero ham itte. Ne jom bet betana prostu du tayma fama balos odunan. Ofta benot shemen mi goku mana baldaran te khud khad ma vi ofta du sabar ma somtay tam suvinch ma okuftu ya num softu. Ma ina man to balos folder to folder. Что balos na bena oku mana vi ob vostu sak ben bedad. Ja hudam sem bedad. Mana homoshi loidala me khud khad. Moshi loik ban bundala ushekokoli ben. Mana vatsai mod moirami vom qave ustasides tordam. Ebem vad imodu ichol shafala. Vad Samse deste kubem masen khosh kut bivatjan. Нӕ фӕстӕ ис Мад Майрӕмы дзуар, цӕуынц ӕм алы майрӕмбон дӕр ӕмӕ сӕхи фӕдзӕхсынц бынаты цӕрджытӕ. Mada Majramu. Milyen Majrambumban sem bojdaincs. Mert azzal adom, ester kávút havadíszem, urdemsedezte zsormém. Fele nicsoli híren, a csidari khazsoli a kuvem bojda, menem ahba sevem neviketter. Ahhoz neheleg szahoztam. Fele kakali ta zsoru kakali. Mai bimmesevincs, mert te bot geder heumiske na véstsuma viszpadincs. Ууыл нӕ абон алӕвӕрд кӕронмӕ бахӕццӕ. Ӕххуысгӕнӕг нын уӕд Ирыстоны зӕдтӕ ӕмӕ дзуӕрттӕ.